Vamos a chequear si es cierto que la luz está apagada. Sí, hombre, solo un lado de luz, ¿sabes? Y al frenar, ahí sí. Valió que quitos. ¡Nya! Sentía como que algo se me movía allá y era el desgraciado, ¿sí? Clic. El muchacho que vive aquí en la casa, el amigo mío, el Kovaski, cambiando la luz de su carro. No, se le quebraba una luz. El hermano del Lester, el gemelo de él. No, ¿cómo le quebró Lester la luz? Sí. ¿Cómo? Estamos descargando un cooler. Oh, estaban descargando un cooler de una tienda. ¿Con quién hablamos? ¿Lo conoce o qué? ¿Lo conoce? No, ella no. Sí, ella sí conoció varias personas de los que trabajaban ahí en el TCB antes. No. Sí, no, es que ella me acompañaba antes viajando. Cuando estábamos de pareja, nosotros, ella me acompañaba hasta que llegaba a los lugares. Bueno, aquí ya quité los clics. Conoció bastantes lugares. Esto es un tutorial, aquí ya quité los dos clics. Ahí lo tengo, mira el teléfono. Y necesito, según es un T20 el que voy a instalar acá. Ella era una de las conductoras de segunda mano, ¿verdad? Sí, porque él siempre andaba conmigo en todos los viajes donde iba yo. Creo que este es T20. ¿Ah? ¿Cómo? Bueno, aquí ya quité estos con el drill. Son dos tornitos. Y ya tiene que salir esta cosa. Aquí está el sensorcito, desgraciado, miren. Okay. Tiene un aquí tiene un lag. Este lag hay que quitarlo. Más que el camarógrafo ahorita que tengo no vale chetos. Desgraciado, prefiere mejor allá. Quito aquí el seguro. Aprieto aquí. Tengo que abrir aquí. A ver, déjame ver si lo puedo detener bien, porque si así no se puede. Los cosas juntos no se puede. Lo puedo.
Aquí ya logré quitar el segurito este. Ahora necesito sacar esto de acá. Esto es una garra. Ok, ahora déjenme les enfoco bien aquí para que tengan una buena visión acá. A veces uno solo pues es más difícil, ¿eh? Según estos son 4 tornillos de 20. Son 1, 2, 3, 4 aquí. Estos son chicos. Viene siendo esto. Tengo que descargar qué cosilla. Prendete esa luz, vos. Porfa. Aquí son 4 tornillos que tengo que quitar. Son 1, 2, 3, 4. Son estos unos del sensor. Aquí en lo que aflojamos los 4 tornillitos, estos son los del módulo del sensor, así que aquí voy paso a paso. En lo que vaya aflojando, te falta uno. Lo estoy cambiando ahorita porque mañana según va a haber frío, y antes de que eso pase, pues aprovecharlo. Okay. Ahora vamos con cuidado y agarramos las horitas aquí así arriba, porque trae un sello, recuerden. Entonces el sello con lo que es la calor y el plástico empieza como quien dice a pegarse, porque aquí no queremos que entre agua. Entonces esto también trae un clic. Trae un clic acá. De seguro hay que quitárselo. Luego apretamos para abajo.
No, estoy firmando. No pudiste otra hora. Aquí esta cosita. Hay que quitarlo aquí. Aprieta. También esto hay que aflojarlo. Este es otro 4T también. Estos son los 4 tornillos de oro. Bueno, solo son dos tornillos de oro que hay que quitar del módulo del sensor. Son diferentes a los que acabamos de quitar. La diferencia es que son oro y los otros son negritos. Esto no requiere ciencia, señores, estar quitando esta luz. Y lo único que estamos aquí cuidando es el sensor de movimiento aquí, ya que la luz nueva pues lo tiene. Miren, aquí es donde va el sensor y este sensorcito aquí. Ahora hay que aplanar aquí para poderlo quitar. Ahí quedó ya. Entonces este es el montado sensorcito, el módulo. Este va a ir sentado aquí así. Cuando lo pongamos va a ir así, miren. Aquí. Sin forzar, tiene que sentarse aquí así. ¿Por qué lo quitamos de aquí a aquí? Muchos dirán, pero era más fácil quitar el cable ya. Lo que pasa que aquí, en esto de aquí, el conectador no va a bajar. Si ven, va a pegar. Entonces por eso se quita. Entonces esta es la luz original vieja, que ya hay que reemplazarla. Al momento de ponerla también, que el sellador quede aquí, para que no ande aquí topando, si no valió cheto. Esta es la luz vieja. Ahorita saco la nueva para poder activar. Y esta es la luz nueva. Me la quito el papel y todo. Aquí es donde va el sensor. Pero solamente ya es de pluguear. No sé si me están viendo bien ahí. Lo tengo así. Ok, déjenme programar esto aquí así. Que solo state.
va para arriba. Este va a ir así, entonces. Este va aquí así. Ya quedó. Ahora venimos, probamos aquí. Metemos. Ahora venimos otra vez con los tornillitos oro. Y empezamos a poner para atrás. Y además son 2 tornillos que van aquí. No tienen que entrar forzados porque acuérdense que aquí estamos tocando lo que es el sensor. Y ya saben los sensores que cualquier cosilla, mientras haga clic y todo, no hay problema. Ahora cambiamos la llave a modo de apretar. Ahí está. Ok, ahora vamos a poner el cable. Esto va hacia abajo, de manera de que no vayamos a interrumpir la protección aquí del... Esto queda así. A ver, 1, 2, son estos dos. Entonces viene aquí así. Aquí ya venimos, ya lo juntamos ahí. Son 4, acuérdense. La manera de no apretar los tornillos, los cables. Ahí está, 4. Ya me acuerdo, estos son de 20. Ya me los pongo a la luz. Necesito un flash aquí. Lo ponemos así porque ya saben que no queremos que entre agua. Y como va, yo lo cruceo para que el sello sea mejor. O sea, primero uno, luego el de la esquina y así me voy. Damos 2, así se ven con este.
estas. Tenemos el otro aquí. Entonces ya instalé el módulo. Ahora lo único que falta es comprobar que todo esté bien. Vamos a conectarlo a ver si esta luz está bien conectada o no. Aquí está el seguro. Ya saben, quitamos el seguro. Nos plugueamos aquí. Si esto está bien, pues tienes que encender. Se le da la madera. Según ahí ya tiene que estar. Hijo, no, hijo de sangre no es. Miren, ahí ya tenemos la luz funcionando, pero necesitamos chequear la reversa, y para chequear la reversa hay que prender el carro. Era madrastra de mi papá. Sí, no, era madrastra de mi papá. Ella directamente cuando... Allá tenemos la luz, ahora tiene que encender esta, que es la reversa. Sí. Sí. Pero sí, la verdadera abuela de nosotros era una señora que hacía programas. Bueno, ahí ya estamos instalando lo que es la luz, según. Sí, lencha. Lo único que no noté aquí raro es que este seguro como que no me convenció. Ahí lo quito. Lencha es una señora Lo pongo. Estaba así. Los hijos de, bueno, los hijos de mi hijo dicen, yo no estoy seguro si son de él o no. Entonces ese fue el problema con ella, exactamente ella no estaba segura si nosotros le íbamos a decir lo que no. Y lastimosamente, para esa señora, el único cabrón que sacó el lunar de ella y donde lo tenía ella y yo. Ok, venimos con los seguros. ¿Cuáles son los seguros? Son estos. Estos son los seguros, ¿no? Sí,
que todas las bueno, en mi país, ¿no? Porque ni los otros nietos que ya son los preferidos de él, eran los preferidos de él. Estamos seguros Los tiempos. de qué es esto, señores. ¿Esto de qué es? Él, no ya lo creo, Recuerde que quité esto. Déjenme ver esta cosa aquí. pero es que diciendo que Ok, aquí está este, aquí está este. ciudad que está en la camisa que siempre tengo yo. ¿Por qué me parece esto de aquí? Todo lo que yo la canción, la verdad. Esto no va a apretar. ¿Hay nosotros hoy? No, necesito como uno de goma. Ahí apretó eso. Pero no de esto. Voy a meter este, güey. Se cayó el güey este.
Ok. Pero vamos con este. Todo es el seguro. Ahí está. Vamos a probar ahora. Ahí está. Ahí está ya la lucita. Ya está bien sellado. Tum, tum, tum. Le quitamos el plastiquito. Estamos listos ya. Ya salió el chistecito ya.